O, ih hnoi aengx maaih ziangh hoc ndau wuov mbuo aengx daaih duqv buangh taux buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh Online channel oc. Ih hnoi se aengx dorh jienv mienh muoz mingh mv diuh jauv liuz naaic faaux wuov jiex nziaauc liuz, da'maanc aengx nzuonx naaiv, naaiv se dingh cie nyei dorngx. Ih hnoi yaac aengx dorh jienv mv deix i dauh fun, fun-wueiv caux fun-sieqv, ninh mbuo daaih yangh deix jauv la'haaix nziaauc. Liuz naaiv dorh jienv ninh mbuo mingh nziaauc deix. Laengz zingh mbuo mienh muoz yietc zungv ndau wuov mbuo duqv aengx daaih buangh nzunc yiem naaiv Iu-Mienh Online, se ndau wuov laengz zingh. Gorngv mangc gaax yie mbuo mingh mv diuh jauv naaiv se maaih haaix nyungc kuh mangc, mienh muoz gan jienv yie mbuo mingh. Liuz naaiv hitv deix maaih haaix nyungc kuh mangc wuov, ziux daaih bun mienh muoz duqv buatc. Daqv nyei mbuo yietc zungv mbuo mingh mangc gaax maaih haaix nyungc. Mbuo mangc jienv lomh mbiorqc bieqc loh. Bieqc lomh mbiorqc daaih dangh mingh wuov jiex mbong aqv. juotv naaiv mienh nyanc nyanc duqv kuv haic oc. Naaiv mbong zaangc nyei nyei juotv. Ih hnoi mv baac corc se lunx nyei nyanc duqv nyei. Jiex ih hnoi nor gox mienh hnangv, gengh se camv gorx yaauc gorx, yaac ndaang, maaih yaauc daaih lorqc. Mv baac yie mbuo mv nyanc, yie mbuo mv gaeqv, yie mbuo daaih nyanc jauv nziaauc hnangv. Naaiv nyungc naaiv im im nor, naaiv mbuo mangc gaax naaiv yaac yietc norm zorng yietc norm horngz naaiv daaih. Kungx nyaah juotv hnangv. Naaiv fongc nyanc duqv nzengc aqv. Mienh muoz camv daic, camv dingc. Mienh muoz, mbuo mangc gaax ndau mbong gu'nguaaic nzueic daic naaiv, citv citv nyei gu'nguaaic. Yaauc daic oc, nzueic daic oc. Qiex maengx ga'yaauc, qiex maengx deix ga'yaauc. Mv baac qiex maengx ga'yaauc. Petit croix. hnoi faaux mbong mv baac yie mbuo se gan ndopv nzuonx bieqc hnangv. Mv baac faaux duqv hlang deix nyei oc. Daaih naaiv gan ndoqv bieqc, mangc naaiv ndoqv nyei dorngx, daaih nyanc wuov aanx, daaih lorz laangh nyei dorngx, yiem gou biauv laangz yuoqv haic. Naaiv lorz laangh nyei dorngx yiem. Yie mbuo daaih gorngv se lungh aanx aqv. Daaih gorngv lungh aanx aqv, taux naaiv yie mbuo dingh jienv lorz ga'naaiv laanx oc. Daaih taux naaiv nyanc ga'naaiv naaic, haaix jangx gauh kuv deix nor, nyanc jauv kouv nyei. Ih hnoi wuom mbui haic oc, gorngv waac daaih muangx duqv haiz mv bei, mv haiz mv bei oc, mv baac yie nauc hlo gorx duqv zuiz oc. Naaiv zuqc wuom mbui daaih. Mangc gaax mienh muoz, haaix dauh eix nyei se mv duqv nqemh caux jienv yie mbuo daaih yangh zuqc baav. Mv haih daaih wuov deix se yie mbuo aanx daan jienv naaiv bun mbuo mangc, mbuo buatc mbuo yaac mv buatc caux yie mbuo fih hnangv. Mbuo duqv nqemh mbuo guaih mangc deix oc. Naaiv heng heng nzuonx nzuonx, yietc zorng se nduov hlang haic nyei. Liuz yie naaiv ndoqc horngz sen daaih, maaih diuh ndoqv hnangv nor, hlo nyei yaauc nyei lorqc. Baac taux naaiv daaih nor, namx haic mbuo njiec mingh nzaaux mv duqv. Yie biauv naaiv se hnamv jienv daaih lorz namx nyei dorngx liuz nor, mbuo taux naaic mbuo zuqc duqv nzaaux aqv nor. Daaih taux naaiv liuz haiz namx haic nzaaux mv duqv oc. Domh m'zing buatc liuz, ziemx deix zaux, caux nzaaux deix buoz-zaux hnangv. Laengz zingh mbuo mienh muoz yietc zungv mangc yie mbuo daaih, buatc yie mbuo nyei daix zoux nyei sic, maiv hiuv gong zoux daaih, guaih daaih sau hnangv nor hnangv lorqc. Mbuo eix duqv yaac se mangc, eix mv duqv deix, mv mangc yaac mv benx nyungc oc. Ih hnoi maaih dauh fun-weiv caux jienv daaih. Mv dauh naaiv, mv dauh naaiv sieqv-fun, mv baac nduov daaih mienh lorqc, ninh mbuo i dauh yietc zungv mienh. Mv baac taux nyungc deic-bung daaih mv haih gorngv mienh waac benx aqv. Nor mbuo gorngv nor ninh mbuo se hiuv nyei, mbuo hemx ninh mbuo, ninh mbuo yaac hiuv nyei lorqc. Ninh mbuo mv gorngv hnangv. Laengz zingh mbuo cingx mangc oc. Naaiv yie mbuo faaux duqv hlang nyei oc. Jangx naaiv yie mbuo yiem ndau naaiv njiec daaih. Se mienh muoz ganh mangc aqv. Yie mbuo dorh jienv mienh muoz nzuonx loh yiem naaiv. Mangc gaax wuov jiex mangc taux nzoih aqv. Nzunc hnoi dorh jienv mienh muoz nzuonx naaiv oc. Yie mbuo zuqc nzuonx ndiev, ndiev taux ndiev, ndiev horngz go daic oc. Dorh manc-manc nzuonx. Hitv naaiv la'buo nzuonx loh. Yie taux ndau ziux dangh gu'kuotv mv bung bun mbuo mangc gaax. Yie mbuo nzuonx nyei jauv. Naaiv yie mbuo yiem jiex naaic njiec daaih oc. Yiem jiex ih zanc buatc mouc om jienv aqv. Naaiv yie mbuo nzuonx aqv, juangv nyei oc. Mienh muoz aac, ninh hitv laangh gau mv fungc loh. Dingc sieqv mv haih jiex jouh, dingc sieqv mv haih jiex la'bieiv. Norm dorngx taux norm dorngx naaiv jiex i diuh jouh. Aengx jiex diuh aqv. Nzueic dingc loh, mienh muoz. Mbuo mangc gaax ga'ndiev wuom zorc zorc nyei. Yaac gorngv fungc, yie dorh jienv meih mbuo yie yaac jiex. Laangh daic loh, mienh muoz, laangh gau fungc loh. Mbuo faaux mbong nyei mienh, hitv naaiv njiec taux Janx-Biauv aqv. Njiec taux naaiv. Wuom nzueic gau. Ziangx aqv. A'hneiv aqv, a'hneiv loh. Nzuonx taux naaiv, nzuonx taux Janx nyei biauv loh. daaih naaiv hopv, ninh mbuo daaih naaiv hopv, hopv aav wuom liuz cingx daaih nzuonx. Muoz-doic aac, laengz zingh mbuo yietc zungv daaih tengx mangc. Yie mbuo ih hnoi mingh faaux jiex zorng nyei mienh se maaih naaiv biei laanh mienh. Aeqv, ziangh hnoi dorh jienv muoz-doic mingh mangc wuom oc, mangc wuom-ndortv. Taux jiex youc nyanc hnaangx lorh haaix, liuz hitv nzuonx taux naaiv nor yie mbuo wuov yietc laanh daaih hopv, hopv aav diuv. Liuz naaiv yie mbuo corc aengx zuqc nzuonx wuov ndiev yie mbuo nyei biauv go nyei. Se laengz zingh camv jiex meih mbuo yietc zungv daaih tengx mangc yie mbuo nyei video. Aeqv, wuov se mangc liuz se bun mbuo dauh dauh maaih fing maaih sokv oc. Bun mbuo gorngv wuov zornc zinh yaac duqv, zornc nyaanh yaac duqv, bun mbuo mv maaih zei mv maaih naanc. Jiex liuz gorngv nqa'haav hingv yie mbuo aengx dorh jienv meih mbuo aengx mingh dingh diuh jauv, aengx mingh mangc diuh norm dorngx. Mangc gaax haaix dauh mv gaengh duqv zoux subscribe wuov, tengx zoux jienv subscribe. Aeqv, dih nzunc yie mbuo maaih siang video cuotv, se gorngv ndau wuov meih mbuo yaac aengx duqv buatc aqv, se tengx zoux jienv subscribe. Liuz naaiv, wuov ndau deix, lunx deix mangc gaax. Mv dauh sieqv fun, mv dauh aqv fun laangh. Yie mbuo yietc zungv mv hitv naaiv taux naaiv daaih, hopv liuz diuv aqv, hopv liuz mbie nor, aav dangh yie mbuo se aengx nzuonx yie mbuo bun-ndiev biauv aqv. Laengz zingh camv jiex oc. Dongh mbuo mangc liuz gorngv, bun mbuo gorngv dauh dauh maaih jiem maaih nyaanh zornc zinh yaac duqv, se ei diuh diuh hengx wangc. Se laengz zingh nzengc njiec mbuo naaiv.